Vinimos a la función especial de Toc Toc Toc, el sonido del mal. ¿Qué te pareció la película? La verdad, muy buena. Me caí del susto, me encantó, estuvo buenísima. Yo, en sí la película no me dio tanto miedo, pero te voy a contar una cosa. Yo le tengo un montón de miedo a las arañas y aparecen mucho. Es más, hasta uno de los personajes principales camina literalmente así. Y eso me da un montón de miedo a mí. Yo me asusté. Estuve a punto de salir corriendo y todo. Bueno, realmente sorprendente, una especie de Rapunzel nueva, ¿verdad? La Rapunzel del terror, pero realmente fabulosa, me gustó mucho la trama, la especie de padres psicológicamente perturbados con un porqué y una finalidad, y una perspectiva un poco diversa de la familia, ¿no? Que ya es como una secuencia que últimamente están apareciendo varias películas con secuencias familiares de gran potencia. ¿Qué te pareció la película? La verdad muy buena la película, jugó muy bien con el suspenso, en parte parecía de que iba a pasar una cosa, pero resultaba otra. Totalmente espectacular, muy buena la película, genial. 100% recomendable. Bueno, a mí la película me gustó mucho, me gustan mucho las películas de terror y esta es muy recomendable, muy. A mí me gustó, pero no entendí mucho el final, así que si la quieren venir a ver, vengan, pero a mí no me gustó mucho la persona. Bueno, en mi opinión estuvo muy buena, sí. Considero que probablemente haya una segunda, porque el final como que dejó mucho suspenso. Igualmente la película en vez de terror me pareció que fue más suspenso que otra cosa. Pero bien, la recomiendo.